Ia ripengrang niatbo da·alni bijakde ian ong·aijok, me·a dal na·tok, na·tok be·en dal·dalgipa ong·jasa. Ia na·tok local na·toksa, unigimin namen nikatjamo na·tokkode. Ian da·alni bijakde, me·a dal na·tok. Ian cha·na nambaijok, da·ode ready ong·aiaha mo ripengrang. Ian niatbo. Da·o anga dike ratna am·enga. Jeni je style-o ratasamo. Sabrang maiba dake rata, sabrang maiba dake ratja. Ripengrang sakantiko rimchaksoa da·batai ia gitalgipa vlog-kona, na·simang nisoenga ia Hima Assam Garo vlog channel-ko. Ripengrang anga baitaba salrang ong·aha mo vlog-rangko upload ka·na man·ja, anga saenga mande sera bera dakangpilenga mo sasimsima gita dakenga. Indiba jerangan angni vlog-ko nisorongengachim kema bi·a sakantikon, anga man·a dipete mo anga vlog-rangko upload ka·na joton ka·gen. Aro da·alni vlog-de ian anga start ka·atenga, chinga bariniko me·a den·na am·enga, anga iniko den·na am·enga. Na·simara barini me·arangko cha·ama cha·jama, chingade cha·aia, a·brichi angnaba sera bera daka mo. Unigimin mikka warang waenga man·dika a·brichinaba. Da·o nokniko den·na am·enga. Jerangan barini me·arangko ba nokni wa·arangniko me·a cha·achim, na·simang cha·genchim ong·ode, comment-o ma·siatabo. Aro jerangan angni channel-ona gitalgipa ripengrang re·bagipa dongenchim ong·ode, na·simang namnikpaode angni channel-ko like, share, comment ka·eming subscribe ka·e donangbo. Hai, ong·bong vlog-mung. Ia ripengrang ia me·a, iarangona. Aroba iarang dal·jokmo, iarangkoba ata den·rangba nabaenga. Ia ripengrang, iarangko den·gen da·o. Ripengrang, da·o den·manaha, da·o den·mane anga uko kuligenok, kuliako niatbo mo sabarangde me·a kulinaba changchanggen. Chia songadamni manderang ong·ema expert ong·aimo me·a kulinarangba, town-o donggipa nongol bi·sarang changchanggen. Degiming na·simang niangbo mo angni me·a kuliako. Degiming maidake kuligen, da·o niangbo, anga kuligenok. Da·o ao miksu man·aha, ao miksu man·eming da·si den·gipa me·ako. Ia me·ako anga da·o ratgenok mo ripengrang. Na·simangba angni rata niatbo maidake ratane. Anga da·o ratna am·ejok, ia nibo. Iano ratchaken anga. Me·a bon·angaha, uni gimin me·a bon·angani gimin da·o last-rang chal·sotrikenga mo, me·a da·ode season ong·jengjok, bon·angjok, a·bri dal·dalgiparangsa dongenga, indiba nokrangoba a·bri chongiparangode me·a bang·jengha mo, uni gimin ia me·a dakple cha·simade ong·ja indiba gisep gisep cha·ani gimin cha·na sikade ong·ja indiba mo, ian last ong·angani gimin da·o iko song·na am·enga, da·o ra·kenok. Sol·eba ratna man·a mo, sol·e ratoba name, dakoba sol·e ratana pile an·tangde nike dal·dale rato chonnikbata, uni gimin da·o anga dike ratna am·enga. Jeni je style-o ratasa mo. Sabarang maiba dake rata, sabarang maiba dake ratja. Angade angni style-o ratenga mo, iakode. Ia chanatengjok mo me·a dal·e, dikemung jal·ik soda kachi skatchenga, mamungkoba skatkuja, na·tokkode jam·ing skataigenok. Iani ripengrang, giake song·atna donatjok mo. Tusin ra·gipa bi·sarang. Tusin ra·gipa bi·sarang bang·a, tusin ra·chimengena. Oh, madamba chone, apsan apsan dake nikataijok. Tusin ra·gipa bi·sarang kenjo madamara, ei, yes. Ian ong·aijok mo, dal·e bijakde cha·na ready ong·aijok, minaiha bijakde na·tok dal·dalgipa ong·ja, na·tok chonchongipasa. Ian na·tokba local na·toksa, an·tangtangni man·gipa mo. Dikemung ian ong·aijok dal·e bijakde me·a dal na·tok. Ia ripengrang. Ian ong·aijok ne bijakde. Ripengrang dal·e vlog-de iasan ong·aigen, chinga song·manjok, ritmanjok, indiba cha·ode na·simangna mesokatjaha, maina chinga walosa cha·a, uni gimin na·simangna mesokatjajok. Sakani songgipa sakantikon mitela, dal·ni vlog-ko donaigenok, bye bye.